السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نصاوب لكم اون غلاس. الحال سخون، دابا بدا تيسخن الحال، دونك اون فيغ كيلكو غلاس. اوجوردي جو في فير لا غلاس اون غلاس او شوكولا. ابري اون بو فير بيستاش، اون بو فير مانغ، اون بو فير سكون فو. À partir du moment où on fait la crème anglaise, on peut la marier avec tout. On met de la vanille dans une crème anglaise. Donc, on a ici 20 centilitres de crème, du sucre. On a ici 5 de bêtas. C'est tout. هادو هما اللي غادي نحتاج. دونك غادي ندير هاد الحليب يسخن وغادي ندير فيه لا كريم فريش. اي جو في لا ميلانجي او لي. جو في سيباري، جو في بروند كي لي جون دوف. غادي ندير هنا لو بلون. Un jaune, voilà le cinquième. Indigna les jaunes d'œufs. Je vais rajouter le sucre. Mahom. Ou radin tarboum. Bzian. Hada marfi chinissas. Nihalko. Blanchir un peu les œufs. Alors, fouetter. Je vais prendre le batteur pour coucher. Et couper ça. دابا ان شاء الله غادي نصاوب لكم ديال لابيستاش. كيكون دابا حتى كيبقى يولي بيض. غادي ندير هاد الشوكولا اللي غادي نزيد شويه. il est encore un peu clair. voilà البنات، هانتوما شوفوا نضربو غير بالدي ولا صفر كلير و كولور كريم. دونك دابا يفو راجوتي لو لي مع الشكلاط، ولكن دوسمون سينو غادي تتب لينا البيض. غادي نزيد بشي شويه، لان غنعاود نرجعو في العافيه. خيبات سي با غراف. خلينا بلا ما يطيب. ما عنديش لي بيبيت، وما ابخي نديرو فيه لي بيبيت يجي زوين. لي بيبيت دو شوكولا
Donc, regardez, on touffe la fia. C'est pour ça que j'ai préparé une autre casserole. Les yeux de te faire le bed. Ou d'abord, ma salle est chouette. On va le faire avec un radio, on va mettre une spatule pour que je chauffe la texture d'elle. Il faut remuer sans arrêt. باش ما يلصقش في الفو باش ما يلصقش القاع ديال الكاسرونه نحركو بدون قطع je vais utiliser une spatule en bois sur feu moyen plus vers doux, entre moyen et doux. Il faut continuer à remuer sans arrêt, sans arrêt, sans arrêt, tout en raclant aussi bien les côtés que le milieu. Je m'attends à cette place. Hein. Voilà le bnat, j'ai touillé pendant 15 minutes. Après, les quatre j'ai tout dit, quatre connais que nappage, quatre il a de tout à quand, ça te prend, d'accord, le tabied, ça veut dire que c'est bon, il fige. D'abord, j'ai bois de récipient filmant. Des glaçons juste pour pas accélérer le refroidissement de l'eau. Aussi pour accélérer le refroidissement, je vais mettre les chadaliers métalliques. Là, le métal fait pas de la chaleur. Donc, on va mettre là avec les glaçons maintenant. Je suis brute. هانتوما البنات ما تحرق ما والو باسكو يفو طويي سانز اري سانز اري ناخد اون سباتيل سا سي اون كريم غلاسي ميزون سان توربين سان سوربيتيير سي فاسيل. Et puis, vos enfants sont contents. On va mettre les tailles brutes. Chouïa. Adadim Kalbo. Le récipient, on les radim chez le congélateur. On va mettre les tailles brutes. Adadim le congélateur. Comme ça, je vais brûler pour ça. باش ندير وحده كبيره تقبل البلاصه بزاف في الكونجيلاتور. فوالا تتبقى هذاك الخط ابيض سي بون. من بعد البنات ملي غنخشيه في الكونجيلاتور غادي كل نص ساعه شي 6 ولا 7 المرات نجبدو من الكونجيلاتور ونحركو ونرجعو نص ساعه. من بعد نعاود نفس العمليه عاد نخليه يبات بها. غادي نبدا ندير بوغ لايغي باش يبرد. سي تخي شير هادوك الماركات اللي معروفين، ما بغيتش ندير السميه، سون شير طوبين بهاد الطريقه هادي، حيت الشي لاخر راه ما فيه لا كريم ولا والو، داكشي اللي ماشي غالي غير الدبيز. والثمن رخص من هذاك الشيء اللي تيتباع برا، هذوك الماركات اللي معروفين اللي تيتباعوا في السوبر مارشي سون تري تري شير، وما في ما تعطيكمش قد هذا الشيء. دونك وما ديال الكلاسي ما نهضروش عليه، سي اور دو بري. ندير دابا في هادي باش ندير اون غروس بواط
دابا ندير جوج صغار باش ما تاكليش بلاصه بزاف في الكونجيلاتور. بيان سور ما غنديرهاش دابا، غنخليها حتى تبرد. سي بون، غنخلي شويه باش ملي نجي نحرك ما يتهرقليش. نخلي واحد ليسباس الفوق والاخر غنديرو في هادي. صغيره لا، دونك ما نسدش عليهم باسكو راكم عارفين الميكا ما خصهاش مع السخونيه حتى يبيضوا. وعاد نخشيهم في الكونجيلاتور هما بجوج، وكل نص ساعه نجبدهم ونحركهم خمسه ستة ولا سبعه المرات، ومن بعد نخليهم يباتوا. بنات لا كلاس، دونك راه باقا ما جمدتش ولكن خاصة تحرك باش تخلط مزيان. كل نص ساعة كل نص ساعة. دابا هادي التحريكة الأولى، خصني نبقى سهرانة عليها باش نبقى نقلبها. غادي نعاودها بليزيوغ فوا كل نص ساعة، donc sur 3 heures ou la 3 heures et demie, enfin disons presque 4 heures. Dès le yam sahar milieu, on bête à cause d'un dérou à chaque fois. Donc je vais redémarrer le congélateur et je refais la même chose toutes les demi-heures. Elle est trop petite. Petite bien sûr parce que elle est plus petite, donc elle elle se congèle plus vite. C'est pour ça qu'il faut les mélanger. Vous voyez, je commence à voir de la glace ici. Comme hado, mais je vais pas filmer le reste parce que ça va faire une vidéo trop longue. La même opération qui va se répéter aura des retours le vidéo. Voilà ma glace, les filles. J'ai les contenants si vous vous rappelez. Maintenant, on va la servir. Inch'Allah, bismillah. Voilà une boule. Regardez ma belle boule de glace, elle est magnifique. Voilà. Normalement, enfin, quand on sert beaucoup, trempe dans l'eau chaude, donc voilà, il y a cette de la glace. Et voilà, on va le mettre dedans. Je vais mettre le double. Le congélateur. Oui, on va faire un serbier. Voilà. Une cuillère à glace. غادي ندير لها هنا واحد سيجارو دو. هي البنات كنتمنى تكون عجبتكم هاد لاكلاص هادي فاستين كريم كلاسي بحال هادشي اللي تنشريو في المحلات ديال لاكلاص. دونك
اليوم ان شاء الله غادي نصاوب لكم اون كلاص او بيستاش. بوتيتر غادي نغير الطريقه باش نجربوهم كاملين. دونك فوالا جو فو سويت اون بون سواري. بو لاسي امان الله وحفظه.